он буду лекция китобхон. Хон. Ёда. Ёда то. Muab ib lub xoom koj qhab kas tawm ces tshuav xoom ib xuab rau ib puas. Los yog tias muab ob lub xoom. Cov xoom ib thiab ib, xwm noob sau ob lub xoom na, sau tag nrho cov lej no los yeej tsis muaj khuam mais. No puas ngoos, puas ngoos qhov hais no? Tsis ngoos. Sau cov lej tag nrho li thab mab dam li uas qhia nej los na. Sau tag nrho cov lej uas muaj no na. Nej mam sau tus lej ib ciam, ces nej mam saib seb cov tom qab no muaj tsawg tus yeej sau lub xoom xwb. Li no yeej laib, tab sis ob lub xoom pem hauv ntej no twb tsis muaj khuam mais. Yeej yog thaum ib yam nkaus xwb ces tsis tas sau tsis ua cas na, sau xes ves las xwb. Ok os, puas ngoos? Ok. Qhov no mas tiam no kuj yeej ngaij ngaij qhaib qhaib kawg nkaus qhov no thiab, nws tsis muaj qhov nyuaj. Qhov no cov no pib ces qhov no ngaij li. Qhov tsis laib. Lwm tas rov qab sau dua tso. Tiag tiag mas nws ngaij ngaij no ces tsis tas sau kom noj noj na, thib na mas mam sau me me rau ces ib kab ces yuav li, twb tsis xiam ciaj. จาก 0.01 ໂອເຄ ເທົ່າໄປ ces muab pes los mus ua neeg xoom rau neeg xoom, nej sau ຈຳນວນ Peb kawm dab phab nyaj nyam khoob khuab, tsis khoob khuab ces ib ntus peb mus cov nyuaj ces rov qab lwm tas, cov no pib meej. Meej dab tsi? Meej, 101. Xoom ib. Lawv sau me me ntsis lwm. 100. Ok, lawv dab no. Lawv sau me me ntsis tab sis zoo nkag siab qhov saum no ces qhov no los qhaib kawg nkaus, yam nkaus. Ces nws txawv tus lej xwb. Kiag puas ngoos, muaj qhov qha cai? Tsis muaj. Qhov ntawm no los qhaib kawg yam nkaus. 0.02. Kawg koj ne puas ngoos cas? Tsis ngoos thiab. Ok, phaj nyas thun kawg laim hos. 0.2 qhaib kawg nkaus qhov ntawd. Thauj pais, thauj pais tsi? Pais ob xuab rau ib puas. Yuav cas toj? No ces muab ham. Muab cas? Muab ham ces laib ib xuab 50. Ok, xav tawm koj ces ok tiag. Tau thauj rau hauv no. Tiag tiag mas ua, au pab yam ciab, no yog tau yog ib khun ob xwb. Ho no ces yog 50 khun ob. Ok. No ces noob mam li ob tawm. Ces no ces tshuav ib xuab 50. Ok. Noob yog ho mas cov piv txwv tus lej me sab saud na. Noob yog ho mas noob ho noob txhob nyob nyob noob ces au kiag au qhov tom no mas nws tsis tshuav zoo nkauj. Yog tus lej me no nyob sab hauv no mas noob noob thiab au npej tawm plaws xwb, tab sis tus lej me nyob sab saud mas phaj nyaj nyas nws tau ho tso. Nws zoo nkauj lawm. Ib xuab 50. L02E. Lwm tsis coj, ok, lawv dam no xwb tiag. Pom qab cai? Tsis qab cai. Muaj qhov no sau lawv hais dhau. Kho no tso. Ib khun ob xuam rau 50. No, nai ha, cov no yog phaj ib qho ces phaj le phaj le los tsis muaj qhov nyuaj. Ces cov tom no haj yam ngai, cov tom no haj yam ngai tiag. Tseg tias mas seb qhov ntawm no seb pom laib qhov no, cov ntawm no ces ngai tas li, cov no pib ces ngai ngai. Lawv tseem tsis tau laib tas nrho cov no. Cia koj ua qhov yim xuam peb thiab qhov ib tus lej tsib ko, qhov ib xuam xya thiab rau xuam 19 ko ces mam li keb tam lam. Ua hais nws tsis muaj qhov kos ces xav kej nyuaj. Nws tsis cam kiag ntawm tus lej no ces nws xav kej nyuaj. Cam qhov tsib los yog qhov tsib, tau qhov tsib, tsib. Yog leej twg nkag siab lawm no ces, ces no yus paub tias cov noog pib ntawm tsib no yog dab tsi os. Tab sis tsis nkag siab no ces yuav tau muab kho, yuav tau muab tus lej tsib no kho, muab nws kho kom nws ua lej xuam ntej tso, yuav kho li cas? Muab ib xuam tsib. Puas yog? Yog tsib xuam ib. Vib thi nqaj sab plaws ces muab nws xuam ib rau ib xwb na, tab sis nws muaj ntau ntau vib thi, nws tsis cam neg tias yog ib vib thi no xwb. Lej dab tsi kom lawm nws muaj ntau vib thi, piv txwv peb plaub no los yeej tau ib yam nkaus. Peb no ces vib thi nqaj sab plaws ces muab peb xuam ib xwb, kom nqaj sab plaws. Tab sis yus xam maj muaj ntau ntau vib thi kho, piv txwv hais tias yog cuaj xuam peb na, muab kho cuaj xuam peb nws twb laib, cuaj xuam peb tawm peb ne, peb muab kho 15, 15 xuam tsib. Kho li no yeej laib, kho li cas yeej laib. Tab sis cov vib thi no ces nws nyuaj me ntsis rau yus, yuav laib xav nyuaj me ntsis ces ua vib thi nqaj tshaj plaws ces muab kiag nws xuam ib xwb ces thiaj ceev. Kho mus rau lwm tus ces yog ib nyuag nyuaj me ntsis, tab sis yog yus nkag siab no kuj yeej tsis nyuaj thiab. Puas ngoo cas? Lawv dam no ces laib pais toj xwb, nqaij nqaij xwb. ຈຳນວນປີ້ ແມ່ນ ib xuam tsib. Ok, lawv dam no xwb. Leej twg nkag siab ces los txog no xam maj toj ntawm no laib kiag na. Tab sis yog yus tsis ua li no ces nws tsis tshua zoo nkauj rau yus thiab na. Tsis zoo nkauj rau a cas ntus kuam. Puas ngoo cas? Yim xuam peb. Nqaij yog peb qhov no na, yog txoj xav kej xwb ces yeej paub ua nws tus phom toj dab tsi. Tsis pheem yus sau lawm. Pib ces muab ua sib pauv chev nyob li xwb. Daj dav no, ok os. Pib ces ngai li. Yam qhov ko ces yus ho tsis laib ces yus au li koj. Ho tsis laib ces tsis ho mi xwb. Phaj li cas? Ok. Kuj phaj. Phaj li cas? Phaj li. Ob qhov saum no ne, puas phaj? Ob qhov saum ko kuj phaj thiab. Ngai yam qhov peb keb tag nrho ntawd. Cov lawv ces muab los no mas nws ngai ngai dhau na, cov no laj no ngai dhau. Nyuaj mus li cov tom no, yog leej twg tsis txawj vib thi piaj li uas peb piaj no ces mus toj tsis laib li, tsis paub yuav ua cas nws pib niam pib cas. Ces cov nkag siab no nws kuj pib laib, cov no pib ces yog no na, paub tias tus lej no na, cov no pib ces yog thauj pais kiag, thauj pais yog muab ib los mus xuaj kiag rau tus no xwb na, ok, 0.15. Au no yeej laib na, tab sis nws tsis tshua zoo nkauj. Qhib qhib khwv li hais tias yog no na, muab tus 15 na, muab khau 15 xuaj ib ne, 0.15 xuaj ib ces cov no pib ces tsuas yog ib xuaj 0.15 li no yeej laib. Tab sis nws muaj tus cuv no ces nws tsis tshua zoo nkauj. Ces yog leej twg txawj pham piaj tau tus cuv no ces nws ngai. Yog pham piaj tsis tau no tsis tshua zoo nkauj ces a cas no yeej muab hab neeg tsis tes rau yus thiab. Twb tau vib thi, yus twb paub vib thi piaj ces phaj nyab nyam piaj li piaj no mas paub piaj laib, yog tsis tau hon thiab, yog qhov hon laib, hon tsis laib mas qhov yeej hon tsis laib lawm ces mam li tsis hon. Ok, cov ntawd ces los mus keb cov ntawm no. Laj dav, nws muaj lej thab dav tab sis laj dav ntawm no nws muaj cov lej cuv los lawm. Cov ntawm no mas lawv peb kawm kom peb paub vib thi cov lej cuv no xwb, tab sis qhov vib thi cov lej cuv twb ho muab qhia los puag saum thiab ces qhov no ces peb lam kawm phaj kom peb paub tus cov no pib. Thiab qhov peb kawm nws tsis laib qhov hnua, tsis laib tib qho qhov hnua tias nws tus cov no pib zoo cas. Qhov lej cuv ntawm no ces peb rov qab coj los npus muab cov lej cuv ntawm no pauv peb mam li keb no. Muab kho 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 kom txhob ua lej cuv ua lej xuaj tas peb mam keb no. Puas nkag siab qhov a thib npais? Yam tias yog lej cuv tias yus muab kho ua zoo yam qhov saud ko, ces yus mam li keb no. Kho lej xuaj mam li keb. Ces yog noob tsis kho ntawd na, phim txwv noob muab xya no. Xya no. Yam muab xya no, coj los mus has rau 0.5 na. Cov keej keej mas thiaj yog has laib, tsis keej ces nws mus has ces nws tsis laib. Tab sis noob nkag siab noob muab tus 0.5 no pauv na ces ua kaj noob yuav tsum keb laib li lawm. Ces pais keb li. ອາຈານ ມື້ນີ້ແມ່ນວັນພຸດແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ເປັນວັນພຸດ ຊິກັນໄດ້ ຈົບ ເລໝໍເປັນຫ້ອງ ຢາກຮຽນເລໝໍປລອຍ ເຊກູຊິທານຮຽນໝໍຢາ ໝໍວຽກ. ທານມາເກີ ຕັນຄົນສະດຸດເລີຍ ທານມາເກີ ເດຍທານມາກິນເກີ ເຮົາຊິທານເຈຊໍ. ອບຂໍ້ A ຕໍ່ໄປຂໍ້ A A ເທົ່າໄປຕົວ 3 ຫານຕໍ່ 0.4 ເອີ ຢ່າລືມຕື່ມເຈີຜັນປ່ຽນນະ ເອີ ຢ່າລືມຕື່ມ ເກລາຍງ່າຍດອກ ລືມຕື່ມເຈີຜັນປ່ຽນນະ ໝໍ 3 ນຳຫານຕໍ່ 0.4 ເຈຫານຕິດໆແລ້ວ ຖ້າຊິນຈາກການສົງເທົ່າໄປເຈີຍາວຕໍ່ໝໍແມ່ນະ ນັ້ນຍາວຕໍ່ເຈາະອີ່ຫຍັງເລບັດທົ່ງນະ 100 ສ່ວນ 100 ເປັນຫຍັງຈຸເຕົາຫານລີຊະ ເຕົາຂາຍໄປຊິເຕົາເປົາຜັນປ່ຽນນີ້ ແຕ່ຊິລາເປັນຫຼອດຕໍ່ເຈາະໝໍຫຼອກເນາະ ຈະເປັນຊິຊວນນິຍົມຫານທົ່ວໄປ ເປັນຢູ່ເຕົາປ່ຽນກໍມັນຕົວວິທີງ່າຍເຈາະ ມັນຂໍ້ຈັກຂໍ້ມັນກໍວິທີງ່າຍເຈາະ ໂອເຄ ຈະເປັນລະໝູນຕໍ່ A ເທົ່າໄປຕໍ່ 3 ຫານຕໍ່ 0.4 ເນາະ ຂໍ້ຕໍ່ວ່າຈີ ຕໍ່ 7 ສ່ວນ 9 ໂອເຄ ຕໍ່ວິທີວ່າ ຂໍ້ຈະເລກຈຸດເນາະ ເຈພະຍາຍາມປະຢັດໃຫ້ສົງວ່າ ໝໍ 4 ຫັນເນາະ ໜຶ່ງຕື່ມຊິຈື່ສົງເຈ ອີປົວແບບປາຊິເຕົາ ໜຶ່ງຕື່ມຊິຈື່ສົງເຈ ຮູ້ເຈນະຄຳບັດ ເອ ລະຈອງເນາະ ເຈງ່າຍໆເລີຍ ເຈົ້າຈະຕໍ່ ໜຶ່ງຕື່ມຈື່ສູ້ ຈື່ກະ ໝໍ 3 ຊິໂຊອີລະໄລ ໝໍ 3 ເຈໝໍ 9 ປິ່ນໄປທາງເຊົາ ເຈຢາຄູນ 3 ຄູນ 3 ຄູນ 9 ສ່ວນ 7 ໂອເຄ ທີດຽວເນາະ ຢ່າສັງເກດຕໍ່ໝໍຮອນເດໄລ ແຕ່ຊິຮອນໃຫ້ຈຸຈັກ ເດີຈະຕໍ່ ເນາະ ເຈເກໄປໝໍ 3 ຄູນ 9 ສ່ວນ 7 ໂອເຄ ໂອເຄ ເດີຈະຕໍ່ ທີເນາະ ເຈໃຊ້ຮອມໄປ ຮອມຈະໄລເຈຄູນເລີຍ ນີ້ເດີ ຈະເນີຮອມຈະໄລ ຈະຕໍ່ ເຈໝໍຄູນໄປເລີຍ ມັນຈະໄລເຈຄູນເລີຍໃຊ່ໄໝ? ເກີນກໍນີ້ ດຽວເກຈະຕໍ່ ດຽວກໍເກນ ຮອນຕຸເກົ່າ ດຽວຮອນວິຈາ ວິຈາ ອໍ ຄູນຈີ ໂອເຄ ໜຶ່ງຈີຮອມໄລໂຊຕູ ຊິໜຶ່ງຮອມໄລຕູເຈໜຶ່ງຍິ່ງໄລອໍ ໜຶ່ງຍິ່ງວ່າຕູຮອນໄລອໍ ໜຶ່ງສອງໜຶ່ງຮອມອອກໂຊຕູ ຮອມໂຊຕູ ໜຶ່ງມວຍຕູຮອນໄລ ເຈຍັງຮອນໄລ ໃຄຄືເລເກີດຈະໂຊລອງນະ ໃຊ່ນະຄັບ ກໍຄືນະ ໄປເກີດທົດລອງ ໄປເກີດເຕນອລອຍຊ່ອງນີ້ ຈິມຕົວຮອນໄລຕາຕາ ເຮຍຮອນອີຕຸສັງອີຕຸ ເປັນໄປອ່ະ ປະມານໄດ້ຕົວໜຶ່ງຄົນອີ 42 ໂອເຄ ລະດັບຂອງຄ້າຍໆຄືຂ້າງນອກເລີຍນະ ຄູນ 7 ເນາະ ຂຶ້ນໄປ 7 ເນາະ ຂຶ້ນໄປ ຈະໝົດຕຶງໝໍ ຕຸ 42 ເນາະ ເປົາ ໜຶ່ງຕຶຈິໝໍກ້າຮອນໄລຕໍ່ຕຸ ຮອນໄລຕໍ່ຈີ ຮອນໄລຕໍ່ຊາ ຈິໝໍກ້າ ໜຶ່ງຈຸໄລຮອນໄລຕໍ່ຊາ ເຊິ່ງຕຶງໝໍກ້າຮອນໄລ ຕົວຂອງເຕເລກຄູນມັນຊິງເລ່ນບວກ ນີ້ຊິງເລ່ນບວກໄປເອົາກໍໄດ້ວ່າສຸດໆຕົວ ເລກຄູນເຈປີເຈີຕິນເດີນເຈຕຶຢາກຄູນເນາະ ແລ້ວຕຽນນ້ອງຈິວເດີນນ້ອງເອົາຫຼືເນາະ ແລະນ້ອງຄູນລີວ່ານ້ອງໃຫ້ລາວແລະປີເຈີຊະນະ ນ້ອງຄູນເຈເຕີຊາເຈົ້ານະ ໂອເຄ ຊາເຈົ້ານະ ສ່ວນຈີນະ ໂອເຄ ນ້ອງມາຮອນນະ ເຈນ້ອງມາຮອນເດີນນ້ອງນີ້ໄລ ຮອນບໍ່ໄລ ນ້ອງສາເດຮອນບໍ່ໄລ ຮອນຈີໄລ ໂອເຄ ຈີເນາະ ມາຜົນຄູນເຕີຈີຊຶ່ງ ບັນສູຈີນະ ຈີເຈ ຕໍ່ຄິດໄລ່ຕົວຢ່າງແຕ່ 5 ຄູນ 14. Mã số 9 na, hnub chơi ngày na, tus lej tom kawg no yog 5 thiab 0 xwb mas na. Ok, yog hnub pom qhov lej twg tus lej tom kawg no yog 5 thiab 0 ces yuav tsum muab ua kaj hau laib rau 5 lawm. Ib tug hais los tas liag. Pom tus lej twg li ntawd yog tus kawg nkaus tom qab, hnub saib yog pom 5 thiab 0 na, ces ua kaj yeej hau laib rau 5 xwb mas li, tsis muaj ib tug hau tsis laib li. Yog muaj tus lej 5 thiab tus lej 0 nyob tom qab tom no na, rau qhov tias npab xu npab ntsib mas hnub laub me, tus lej tom qab no tsis yog 0 ces yog 5, tsis yog 5 ces 0. Los zoo nkaus twb xav 5 0, 5 0, laj dam no xwb. Tus lej tom qab txhob mus ua tus lej tom ntej. Ok, ces nws muab ua kaj hau laib rau 5. Hnub khun qhov hnub mas npab hau laib, cub laib ces hnub tsum xav kej kom tawm na. Ok, ho ua li kawg no li laib, los txog no teb hau no, tab sis aib ua vib thi ngay tshaj ntawd na, los txog no aib khib qhab keb lais na, aib muab 10 hàm 5 tawm tsi, 10 xu 5 ces 10 hàm 5 tawm tsi? Tawm, tawm 2. Ok, ces aib muab 2 khun 7 tawm 14 ces tawm 14 no, yog aib khib qhab keb na, aib laus vib thi no ceem dua. Tab sis peb maj mam keb laus no laib. Ces 5 hàm 5 no 7 pes. Ok, ces tshuav 7 khun 2. 12 14. Ces leej twg xav keb tawm no ces ua qhov no mus ua ntej, ces yeej tau vib thi ngay os. Yog leej twg xav keb tsis tawm no ces nws tau vib thi nyuaj. Xav keb tawm ces no ces muab 10 hàm 5 tshuav 2 ces 7 khun 2 ces tawm 14 xwb, ngay ngay. Ok, puas ngông cas? Lej no mas leej twg xav keb ces leej twg tau vib thi ngay li aib hais. Nws muaj ntau vib thi keb. Ib qho no mas kam txog plaub tsib vib thi keb nkaus. Tsis muaj qhov qhab cai. Zam txoj kev mus qhov no los tshwm tod, mus qhov pem yeej tshwm tod, tsuas yog hais tias nws tsis mus ib txoj, mus txog ntawd ces kuv ncaim, mus txog tom ntej koj ncaim, wb ho mus ua ke, mus txog pem kuv mam ncaim. Tab sis peb yeej mus tshwm tib qhov chaw xwb. Tau qhov B, 12 hàm 0.25. Puas paub kev? Paub. 0.25 ces 0.0. Ok, 0.25. Qhov 0.25 no peb twb tau pham peb teg saum sub, cwj zoo nkaus yog sub. Leej twg cwj ib thim cwj qab toj mas zem zuag no ces 0.25 yog piam ngay ngay li. Tawm cas yuav paub ua tsi? Yuav piam ua 25 xuab 100. Ok. Ua cas toj? Ua ces muab 12 khun 100 xuab rau 25. Yuav cas toj? Ces li ko ces hom, tsis muab hom, hom pab. Hom laib. Laib rau dab tsi? Hom laib, hom laib 2 hub 12 ces yog 100 ces 2 khun 50. 100 no kho tawm dab tsi? Kho tawm 2 khun 50. Xuab rau 25. Ok, noob nyuam ho, noob nyuam ho tus dab tsi? Yus muab 12 khoom rau 100, tes mas yus muab ua ke ces nws mam li xuaj rau 25 nyob tham lus, ces yus mam li hom 12 tas yus mam hom 100. Hais noob khun nce kiag no los. No peb yog. Ces 2 62 muab hom lawm 12. Muab qhov no ib khun no. Muab tus lej 12 ko es 6 khoom, 2 khoom 6 ces tawm 12 na. Mam li tus lej 100 ces mam li muab hom kiag uas 2 khoom 50 ces. Piv txwv muab 6 khoom 2 no peb los yog li cas? Ces muab xuaj rau 25 ko ces yog thaib rau. Hauv ko hom tsis muaj tus qhwv a. Ua tsis tau peb. Xav zoo xav zoo. No yog lej 0 no tsis lej 6. 0, cov no los yog 0. Xav puas tawm? Muaj 55 25 tab sis nws tsis muaj tus khwv. Xav tsis tawm li yog. Yog 5 khoom 5 tawm 25 tab sis saum tus saum toj saud ne. Ib yam tsis muaj tus khwv. Yog thaum koj tsis laib ces kawg ho tsis laib xwb ntag, yog thaum koj tsis laib tawm. Puas laib li cas? Tsis laib. Kev kawg koj ne. Tsis tawm. An ta lais qhov no saib mas ntxim nej laib ngai mus no neb tseem los mus tsis laib. Nkag siab tab sis muab kom 25 ko ces 5 khoom 5 ces yus muab qha tus saum toj ntawd nws tsis qhwv na. Kawg koj los xav tsis tawm li yog. Yog ob tua ob saum. Tsis muaj khoom. Txhob kev muaj. Ob tua ob, ngai ngai ob tua ob no, tsib tua tsib no. Puas yog no? Tsis yog. Ob ib tij ngai no. Ces xav tsis tawm li yog. Xav zoo xav zoo. Sib puas muab ob tug ob saum sib tua. Niam laib na. Peb kev los txog ib tug saum no xwb. Txhob rawm mus kam voos rau hauv no. Yog kam voos rau hauv no mas yuav tsum txawj xav tiag tiag, yog kev los txog qab tau saum no leej twg txawj xav kev ces noj yawg yawg li. Qab tau ko ces, qab tau ko ces yus muab hom kiag tus lej xuab ko ua ntej los nws yeej laib. Nws yuav hom li cas tam sim no. Xav puas tawm? Yeej ntseeg tsis tau tias qhov no neb kev tsis laib. Ib tsam mas qhia rau neb qoj ngai os. Tos sim loo kev rau cia xiaj tso. Yeej xav tias qhov no ntshe neb xav zog ntshe tawm muaj muaj na, yeej ntseeg tsis tau tias qhov no neb tseem qab na. Xav dua ntxiv thiab zog. Tsis muab tus tsib caug ntawd hon. Yog hon cab yus hom no tsis muaj tus tsib caug. ສາມາດ ຄິດໄລ່ກ່ອນ. Muab tus saum hon 5 คูณ 10 ces muab tus hauv 5 คูณ 5. Yog. Kuv xav mas yog. ໝັ້ນໃຈປະ? ສາມາດຄິດໄລ່ເຈົ້າ. ໂອເຄ ເຈົ້າ ນ້ອງກາໂຊເກ ລິຕາເຈົ້າ. ໂອເຄ ກໍລອງພະຍາຍາມສາໃຊ້ວິທີ ຕົວວິທີ ໝັ້ນໃຈກໍເປີດ. Yog yus no txogขั้นตอน saum ko ces yus xua maj, yus hom kiag los laib tab sis ntawm tus lej puas ces yus muab 5 คูณ 20 los piaj rau tus lej ob tom no, piaj rau tus lej hom ntawm 100 no ces muab 5 คูณ 20 rau tom, qhov tom kawg nkaus. Txogขั้นตอน ko ces yus muab 5 คูณ 20 ces ส่วน rau 5 คูณ 5. Ces muab 5 khab kas ob ces tshuav ua 12 คูณ 20 ส่วน rau Ces saib rau saib thib no ho khab kas laib os. Ces qhov saum toj ces 20 ko ces yus muab ho ua 5 คูณ 6, 5 คูณ 4. Ces mam li nkag hoob xeem mas txhob ua li no เด็ดขาด. Ces muab 5 คูณ 4 ces ส่วน rau 5 hauv ces muab 5 5 khab kas tawm ces tshuav 12 คูณ 4. Pheej nyiam sau tus lej 14 no nyob hoob xeem mas tais khab khab. Thib no ces muab คูณ tawm 12 คูณ 4 tawm dab tsi? Tawm 48. Ces nej ke xwb tsis ke. Ua li no yeej laib, ua li puas tab kawg hais ntawd yeej laib. Tab sis puas tab tsis kam qhia, ua li kawg ua yeej laib. Tab sis aib ua vib thi ງ່າຍໆ ເລີຍນະ. Los txog qhov ntawm no na, aib muab tus 100 no ສາມາດ ເທົ່າ ໄປ rau 4 ຄູນ rau 25. Puas tawm ຄູນ ho, 4 ຄູນ 25 puas tawm 100? Puas tawm? Ces aib ke, aib ke los no, aib muab 12 no ຄູນ rau ces no aib muab 25 tua 25 no ces aib muab 12 ຄູນ rau 4 xwb na. Ces aib twb tau ຄຳຕອບ na, aib twb tsis mus nyo mus no na. Aib xav tias no nej tsis laib li na, nej tsis laib nkaus saum no peb twb muaj los aib tas coj peb mus npum dua. Saum no nkaus twb muaj na, 100 txog 25 na. Tsis zoo lawm no ne. Twb qhib los rau no lawm. Tsis nco qab. Muaj tau peb nkaus, leej twg cwj ces yeej paub tias yog li cas lawm. Qhov ງ່າຍ ເລີຍ, nco ntsoov na, ua li hais na, tom qab nws muaj lej 0, tom qab nws muaj lej 5. Ho tsis laib kiag yeej ho laib rau 5 na, yeej paub tias tus 100 no yuav tsum ho laib rau 5. Ho laib rau 5 ces ໝາຍຄວາມ tias nws yog ເທົ່າ tus lej 5 no ຄູນ rau tus lej daim neeg ntawd, ຄູນ tus lej daim neeg. Ho 25 no ເທົ່າ tus lej 5 no ຄູນ rau tus lej daim neeg thiab ntawd. Nws paub tias ob tug no muaj xum nyob tom qab thib tsib tom qab ces yuav tsum ho laib rau tus lej tsib lawm, los yog tias yuav tsum kho laib tus lej tsib tawm los hauv los li lawm ntag. Tab sis qhov yuav tau nrhiav mas saib nrhiav saib tus lej dab tsi los mus khoo rau tus lej tsib thiaj tawm nkawd xwb na. Yog leej twg cwj tau qhov li ib hais yog saib tom qab no muaj lej xum thiab lej tsib na, ces yeej paub tias tus lej ntawd nws xam maj ho tau rau lej tsib xab mawm. Muaj toom peb ne, saum no yog xum, no yog tsib. Kho tsis laib kiag yeej kho laib tus lej tsib tawm nkawd los, tus saum no yuav tsum kho tawm laib lej tsib los, tus qab no yeej tsum muaj kaj kho tawm laib lej tsib. Ces ho tsis laib kiag ob tus lej tsib yus kho tawm ntawd los yeej tsum muaj kaj sib tua tam. Yog tus xav kev tawm no ces ngai ngai li. Qhov lej tsib kuv ho ib yam kuv xav yam tau koj qhia ces nws ho laib los tawm ib yam qhov kuv hais koj sau no, qhov yog pab plaub es tsis tau pais xeem kej. Ua li noob ua aus no nws yeej laib na, yeej thwj yam nkaus. Ua li tas khees hais nws yeej thwj yam nkaus. Tsuas yog yus xav kev tawm xwb. Nws yeej laib yam nkaus tias nyob ntawm yus saib yus paub tau vib thi qeeb los vib thi ua ceev xwb. Yus xav kev tawm li qhov aib nyuam qhuav qhia na, yog aib muab 4 khoo rau 25 no ces ceev, ceev. Ces mus lawm tab sis xav kev tsis tawm yeej tsis cas los vib thi no yeej laib, ho los li puas tas khees hais yeej laib. Yeej thwj yam nkaus li. Nyob ntawm yus xav tau qhov twg ces mus qhov ntawd, mus rau tham uas yus maj cai thiab yus ntseeg siab na. Txhob mus rau tham yus tsis tshua maj cai. Piv txwv tias tham kev lawm lais no yus maj cai, yog kev los tham no mas kuv yeej thwj xwb ntag, lawv xwb lawv. Tab sis pom aib kev vib thi luv luv, txog xeem sis mus kev li aib qhia qhia ntawd mus kev vib thi luv luv soj, twb tsis maj cai lawm ua pab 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 rau ces txhob ua li. Ua vib thi yus maj cai tshaj plaws xwb. Yog vib thi xav ua kom laib vib thi luv luv laib ua ntawd ces nws yog thaum fwb na, yus fwb xob fwb xob kev xob kev mas mam au, thaum nkag hoob xeem ces au phab nyab nyas nkag rau vib thi kom yus keej tshaj plaws los yus thaj nav tshaj plaws, yus maj cai tias kev lawm ces thwj xwb. Tab sis phab nyab nyas hian no, hian ua ntej au vib thi kom nws ngai thiab nws ceev ua ntej, ua ntej yuav nkag hoob xeem. Vib thi nyob nyob ntev ntev no poob kas thaum tias yus lwm vib thi uas kev luv luv yus mam thau nws coj los siv xwb. Xab mawm pais los yog kev tuaj pais ces phab nyab nyas nrhiav vib thi kom ceev ceev, kev luv luv los kev tawm sai sai na, yus thiaj muaj ua kaj mus, muaj vis las mus kev lwm qhov. Yog tias yus au vib thi ntev ntev no ces yus kev ib qho tas xwb, yog tias tas vis las no ntau ces yus kev lwm qhov yog tsis yeej, tsis yeej lwm tus lawm, tsis thaj lawm. Puas muaj qhov qab cai lawm qhov no na? Tsis muaj. Kws koj ne, puas qab cai cas? Yeej tsis ntseeg tias qhov tus ntawm no neb ho tsis laib na. Kev los rau tas toj qhov xij 100 hàm rau 0.1. 100 xwb, 100 los yog 1000, 100. Hàm rau 0.1. Ok. Yuav cas toj, leej twg xav kev tawm? Xav kev tawm. Cas? Yog muab 100, muab 100 hàm rau ib xuab kaum. Yuav cas toj? Ces muab 100 khun rau 10 xuab ib. Ces cas toj? Ces thib no ces muab Ngai lawm. Maj vwm cia hais lawm, nws tawm los lawm no yog yus tseem hais vib thi. Vib thi kev ho noob txhob mas hais toj piv txwv tias tag nrho qhov no kev tawm yog 3000, ok. Nyuam tus yam noob txhob nyob nyob noob tsis tawm 3000, yuav tsum paub hej phum los maj mam mus maj mam mus, nyob nyob tawm 3000 pes pais tsis laib. Ces koj ces muab nyoj, muab 100 no ces muab 580, 50, muab 250 ho tsib, li no yog 100 ces tos saib qhov, ces muab 2 khun 5. Ces xuaj rau ib, tab sis no nws twb ho tsis laib. Tam sim no yuav tsis qhia cia kom neb npub kom kawg khuam xav maj ntawm neb. Yog nws tawm nws ho tsis laib no ces tus lej ib no nws tsis muaj khuam mais, ces yus cia muab kiag 100 coj mus khun kiag rau 10 tus no ces tawm kiag 1000. Nkawd siab koj cov kiag ntawd 10 xuaj ib na, an thauj mus an li cas? Yog laib 10. 10 has ib. 10 has ib ces laib 10. Leej twg keb npab xu 10 has ib no keb tsis pes ces nais kuj tsis paub hais, 10 has ib. Muab 1000 has rau, muab faib rau ib leeg na, ib leeg tau tsawg phav? Xaus tawm. Muab nyiaj 1000 faib rau ib leeg, ib leeg ho tau tsawg phav? Ib leeg laib 1000. 10 has ib, lab tsis has rau ib los yeej tawm tus lej ntawd na. Txog leej twg yog mus toj tsis tau ces an ta lais li. Ngai ngai li qhov no na, yog xav kev tawm ntawd ces ngai ngai li. Leej twg cwj vib thim ces cia keb muaj muaj tias tawm li cas xwb, leej twg tsis cwj vib thim ces tau mus keb ntawm qhov no. Piv xwv tias leej twg cwj vib thim li aib qhia los na, txog no ces sau li, leej twg tsis cwj ces txog no tab npab lej keb tso. No ces nws swb tus cwj vib thim aib qhia los thiab. Maj mam keb no tsis yooj yim os, nws xiam vis las thiab. Ces leej twg cwj vib thim aib qhia los ces txog qhov no ces phiam tias twb tib lub xum rau xwb ces mus qhov tshiab, nws tus ntawd tseem keb yus twb mus ib qho. Puas muaj qhov ngoo cas? Tsis muaj. Kws koj ne? Tsis muaj heev. Pab nyam tuaj khwv ua hais cov lej cus no peb laij xaib lawm lawm, hmo xya kiag twb tseem tawm xeem ne. Rau qhov saib mas nws ngaij, tab sis cov tsis laib no ces nws nyuaj. Piv xwv aib muab kiag qhov lej no, nws pom cuv no yus saib ces txaij txaij qhov muag ces yog cov tsis tau kawm los mus ces yeej tsis tau luag npus keb lawm ntag. Yeej tsis tau luag keb lawm. Piv xwv tias aib muab 100 no xav, nej muab has rau 0.1 na. Ok, nej has thuaj mus na, nej has thuaj mus. Aib hais tias qhab toj ntawm nej, nej yeej tsis maj cai npaum nej keb li hauv no li, qhab toj nej keb li. Yus tsis tau hais keb muab lej cus ko. Ces yog leej twg tsis tau kawm li no los dua no ces nws keb tsis laib ces mos xya lawm thiaj tseem muab los, rau qhov mos xya kiag los ib co lawm yog tsis kawm phwb tham dig dig tuaj mus ces yeej tseem keb tsis laib. Yog tham maj dam mas laib tab sis muaj kiag tus cus los mus ces yeej ngoo thas thi li. Piv xwv aib au ngaij ngaij, aib au 3.1 na, npuaj rau 4.2 na. Ok, npuaj tham maj dam leej twg npuaj laib? Leej twg kheev npuaj lawm? Ok, leej twg kheev npuaj? Xya peb ces mam muab qhab cus rau koj ces, xya thiab peb ces cus ces. No mas nws tawm muaj, ces nws mam li cus xum tuaj tom kawg. Ok, 3.9 khun rau 4.8 ntawd tsi? 17, ces tos tau npab lej tso yam li muaj ntawd. Ces yog 114 ces hnav lej cus ces yog los cus rau ntawm no ces yog 1.41. 1.41 no los? Muab tus tooj laij 1. chụp lại đi. Lại đó. Lại 87. Ăn tắt lại đấy, thì nửa cái trở lên lưng thì chỉ tao cái là gì cái gì lại liệu. Chỉ do tiền cái là nó chỉ cho mốt bảo, mốt bảo là ai bảo nè. Cái lái phải chữ thì ai ông nè. 39 chỉ mốt 39 xuân cậu, mốt khó nè. Bua trâu 48 chỉ thông bua trâu yau 48 xuân cậu. Ok, là đặt nó ghép vào đây. Ok, xin cứ giờ hạt sạt che mốt tôi xin bua thì mà đạt sức này. Nó biết thì nó nét thân nạt đua, nét thân nạt đua nên một cái khỏi số. Thì cho chị tao hiên đi đi, giờ là cỡ thu mù nè, cỡ bắt thùng lá trái như chị chủ là khe cho lệch chỗ, là khe lệch thu bài sự thu bài. Chị lấy lệch thu bài sự, chị lệch chỗ nó chị chỉ chủ lấy. Chị mò xa khe thì là tứ chẳng mua, là tứ chẳng mua lọ. Cái giống là thứ cỡ lo cỡ phân thản đi đi, chị là đã nó chị bao thì piam mù chị nó chẳng là. Cái tham đa mà chị mua phân thản thì tiêm mà hay ăn tắt lại. Cái bảo lệch chỗ thầu tê phá nhà món nưng bảo nè, món nưng bảo lệch số mà cái nưng tao chẳng đua bé cái lệch chỗ nè. Nên từ cái lệch chỗ chỉ chủ tao cánh đua. Tua bảo. 0.6 hẳn 0.1. Bỏ lệch chỗ tổ tư chế phá nhà món bảo kiểu lệ xuân chế. Phải lời. Chặt đi. 0.6. 0.6 hẳn 0.1. Ok. Ok không nào? Sai rồi à? Bao. Bao cơ. Ok chả. Cái gì mỗi mua 6 xuân 9 hẳn cho 1 xuân 9. Lần thứ một hẳn là mua 0.6 hẳn cho 0.1 tham đa chế tôi lấy. Nhà chị canh đến tia chị lấy liền. Ok, chị em thứ cho bảo đi nó là chị tránh đó giúp lại. Ok. Rồi chả. Chả to. Chị hắc xả tu khương hậu vái chị. Mà đi mua 6 lọ hẳn lời y ngọ. Nhà giờ tu khương mày. Ở đi lú su kìa nó, thương có lú su nè. Thương lú su. Lú su. Xin cho cả su. Cứ cả thọ cả. Cho cả rồi đi. Hai hiếu là tư. Ngọ, sau, ở tụ tỏ không để đã cái lý cú thì ở tụ tỏ ship bộ xe nhỏ mà. Hiểu chưa? Linh đầu xí lo. Tức là nó ở tụ phun học cả nó cứ cái này lọ. Cứ chịu vấn đề tại vì nó. Ua, bé ua cái thứ lú su ấy, sao để cứ bé chịu, bé chịu phản biện, bé ua cái thứ lú su này, cứ chịu vấn đề. Ni ko ma lú su ma ko chum ti, tu si ko. Sai o tu lú su an. Ok. Thì bảo là cho nó kế to cái này. Số hai ko ai ke lai. Nó vì quá khôn ôn tới đâu. Mất trâu khôn. Ai số su trong nó, phép có là nè tiền lưng là thế lấy sẽ su. Sưn. Cái lẽ phải nhắn số su ở thời chỉ tông phấn thần nè. Lần thứ chỉ nhẹ số su chè chỉ lấy su lẹ. Hẳn cho C xuân đi. Thảo A xuân B. Khó. ເອີ້ນວ່າ decency. ໂອເຄ ລະດັບໜຶ່ງ ຍອເລຫັນໃນອອກຕູພື້ນຫອກາ ໜຶ່ງຊິຄືຢູ່ຈະ ເພື່ອຢູ່ຍິ່ງຊິສົນອອກຕູພື້ນຫອກາ ກໍຈະມົວເຈົ້າຄູນເກົ່າ ສ່ວນເຈົ້າເກົ່າຫອກາ ເດມາລີຊິມຮອມໃນປໍ ຮອມຫຼາຍກະ ເກ ເລື່ອງຕື່ສາງເກ ເຮົາມາຮອມຊິຫຼາຍຢ່າງຕັດຫຼາຍເລີຍ ຕາຈິ ຕາ ອໍ ຄູນເປ ເກ ຢາຕໍ່ ເກ ຕາ ອໍ ຄູນຈິ ຕໍ່ນ້ອງ ອໍ ຄູນຈິເບຍ ຢາຕໍ່ ຄືສ່ວນຕໍ່ ອໍ ຄູນຈິ ໂອເຄ ໂອເຄ ຢາຕໍ່ ເກ ມົວຄັກອອກ ມົວຈິຈິ ອໍ ອໍ ດອກກັດ ຄາກັນຕັງເຈຊ່ວຍ ອໍ ຄູນເປ ໂອເຄ ຕາຈິ ຕາ ໂອເຄ ນ້ອງຈະລົງອີກທີງ່າຍດອກ ນ້ອງວ່າປໍເນາະ ເກົ່າແທ້ເກົ່າ ຊ່ວຍຈິ ຊ່ວຍອີກ ຊ່ວຍ ນ້ອງຈະມາເປົາ ເປົາຫຼອກໃຫ້ຄືດາກະເຮົາຢູ່ຕູເລເຈົ້າເດີຄູ ໂອເຄ ວິທີນະ ອ້າຍຊິເອົາວິທີນະມາມົວຫຼອດຈໍໂດນະ ຖ້າຊິນ້ອງລໍນະ ຍິ່ງຊິໂຕໃສ່ແຕ່ພີງຖືຫຍັງກໍ ຖືຫຍັງກໍໄດ້ໜຶ່ງແກ້ງ ໂອເຄ ອ້າຍລໍວິທີວ່າງ່າຍໆເລີຍນະ ເຊື່ອຊິເຈົ້າກະໃຊ້ຕຸເລ ຍິ່ງປອກ ຊິເຈົ້າກະ ວິທີຕື້ຢາຕາຄັນຕໍ່ຈາກກະມົງບຸຍເຕັງຈະປະໂລ ອີຊິດາກະມົງເປ້ກຸນອອກດູອີລືຊິ ເຈົ້າເຕົ້າສ່ວນອີ ໂອເຄ ເຈດີ ເທົ່າໄປເຕົ້າ ລະກະນ້ອງຊື່ ບໍ່ເຂົ້າໃຈຈ້ະ ເຈົ້າເຂົ້າໃຈ ພະຍາຍາມໂຕເຄື່ອງໝາຍ